Arah, bagus ke tinang. Ini cak keno. Kena ke dia anu ya, ini muncrat. Yang baru. Oke teman-teman, gede ya. Oke teman-teman. Gede ya. Teman kita di depan nih, strike perdana teman-teman. Alhamdulillah. Kita siap-siap dulu. Apa tahu ya? Ini teman-teman, sahabat pagi. Paling mau keluar sini tengok. Di pagi yang sangat cerah ini kita akan berburu sotong kembali. Teman kita itu Abang Abdurrahman. Dan semoga hari ini kita mendapatkan hasil yang benar. Ali, kita mau lakukan yang gagal. Oke, kita akan coba dengan udang raja seperti ini. Tahu. Itu banyak juga rekan-rekan kita ada baru berdatangan. Nah, kedua barangnya jadi itu luas-luas kita itu. Lautan kita punya gede. Kita turunkan. Nah. Oh bagus. Itu abang kita sudah terlebih dahulu menurunkan. Itu banyak rekan kita juga teman-teman di belakang sana. Sama juga berburu sotong. Oke, kita turunkan punya kita dulu teman-teman ya. Semoga hari ini kita mendapat sambaran. Seru ini, ramai sekali yang kerja, ramai sekali yang berburu sotong seperti ini teman-teman. Rekan-rekan kita juga sama. Hei, apa anjukan lot? Oh yang baru. Gimana? Aman situasi? Yang baru. Oke teman-teman, gede ya. Oke teman-teman. Gede ya. Teman kita di depan nih, strike perdana teman-teman. Alhamdulillah. Oh, benar-benar kita dibuat ke. Perdana kita pagi hari ini ya. Alhamdulillah ya. Baik, udah ini. Hari ini banyak sekali saingan kita di samping-samping kita ini. Oh. Boleh sih. Udah dua jam. Ya. Mana? Ini loh. Hancur. Deh kan? Ini deh. Bayar bu. Ini loh. Yalah batak lah juga. Dong, nak anu punya bu udah jangan. Oh. Ini yang dia maksud.
Iya. Terbaik. Ini lagi Ini udah udah sumuran. Ayo pang mandi mo dan bagan. Woi, ini guys. Oke, strike abang kita guys. Tadi pagi baru mendapat sambaran, wih, susah sekali, susah. Tunggu genang. Ih, babon. Wih. Nyemprong. Pink teman-teman ya. Warna pink. Oke, kita cari lagi guys. Dapat sambaran. Oke, kita cari lagi. Oke guys, alhamdulillah baru mendapat sambaran. Sekian lama menanti dan menunggu, akhirnya kita dapat sambaran juga teman-teman. Sangat susah sekali dari pagi dicari. Oke, seperti itu teman-teman ya. Harus sabar sekali teman-teman mencari yang namanya sotong ini teman-teman. Sekali. Ini kan paling sulit sekali ini. Lumayan teman-teman. Babon bang. Sepertinya babon. Ya, mudah-mudahan babon bang. Sebentar lagi mungkin ya. Ya. Untuk hati-hatian bang. Belum bang, masih jauh bang. Karena ini juga anginnya sudah mulai turun teman-teman. Angin juga mempengaruhi bang ya. Mempengaruhi sekali bang. Mempengaruhi sekali. Kalau anginnya terlalu kencang juga sangat jelek sekali bang. Mempengaruhi sekali bang. Kita dalam mancing bang ya. Ya. Oh itu dia bang. Oh alhamdulillah terlihat teman-teman. Ini saya yang serok. Oke saya yang serok. Oke teman-teman, saya serok teman-teman. Ini nih raut wajah teman kita ini, saudara kita ini. Alhamdulillah teman-teman. Ya lumayan lah teman-teman. Ya Allah nyene, awas ngalah. Walaupun kecil walaupun besar yang penting main ayat, patek ayat. Oh ya. Oke. Tolong dipegang dulu. Ais, hati-hati dengan semua itu. Iya bang. Ya bang, dapat bang. Alhamdulillah ya. Nah ini dia teman-teman ya. Itu anu nangleman gori ya. Untungnya Ya, kita lepas dulu. Alhamdulillah. Sudah sambaran tabio bang ya. Tabio bang. Ya bang. Kita bersihkan dulu ini sisa-sisa gennya teman-teman, dikarenakan nanti kalau dapat sambaran lagi biar tidak licin. Mantap guys. Luar biasa untuk hari ini. Alhamdulillah, rekan kita langsung datang menghampiri teman-teman. Karena melihat kita strike langsung dihampiri sama rekan-rekan kita. Oke, kita turunkan lagi guys. Ini rekan kita langsung menghampiri karena melihat tadi kita mendapat sambaran. Oke teman-teman, strike lagi teman kita di depan. Aduh. Baru Turunkan tadi teman-teman. Kita belum dapat sambaran ini teman-teman ya. Lumayan nih teman kita ini.
Ya, yang penting boleh bang. Anginnya ini sudah mulai lumayan kencang nih teman-teman. Harus berhati-hati sekali nih kita narik senarnya ini ya, biar tidak lepas nih. Karena resikonya ini kalau sudah angin nih, lepasnya itu sangat besar sekali ya. Resiko lepasnya. Allah, sudah dekat teman-teman. Alhamdulillah teman-teman ya. Ikan apa ini ya? Cumi cinta ya. Oh, baby Lopina. Ya. Ya, ya. Oke ya. Ya Allah. Ya udah bang, terima kasih bang. Oke, thank you. Oke. Size-nya nggak terlalu besar teman-teman ya, karena Ya, yang penting boleh. Alhamdulillah. Oh, mau putus asa gitu padahal. Pun. Oke. Kita tentukan lagi teman-teman. Ini dia. Oh. Wah. Baby. Oke. Kita cari lagi. Mudah-mudahan mendapat sambaran lebih besar. Amin. Oke teman-teman. Strike lagi. Strike lagi. Alhamdulillah guys. Saudara kita ini memang gacor sekali ya. Warna apa bang? Warna oranye kayaknya ya. Oranye. Oranye kombinasi kepalanya warna hijau. Oh iya ya, memang sangat gacor sekali warna itu bang ya. Iya. Kepala saya ini Bening. punya saya bang, warna coklat bang. Belum begini. Ya. Nah, sudah terlihat bang. Sudah terlihat bang. Alhamdulillah bang. Oh iya bang. Iya bang, lumayan bang. Ya. Pelan-pelan bang. Pelan-pelan bang. Cepet bang. Cepet bang, tarik bang sini bang. Cepet bang. Alhamdulillah bang. Ini bang. Lepas dulu bang ya. Iya. Lepaskan dulu bang anunya bang, ranjaunya bang ya. Ini bang warna Oke saya, teman-teman, mana. Coba lihat warnanya. Ini. Oh merah bang. Merah ini namanya. Merah bang, kombinasi kuning, kombinasi hijau bang ya. Oke bang, terima kasih bang. Terima kasih, kita cari lagi. Iya. Ini dia guys. Gimana perasaannya bang? Gelek bunyi Bayu. Bisa berkata-kata dulu ini ya. Iya. Lagi tegang bang ya. Lagi tegang ini. Tuh. Karena anginnya juga lumayan kencang ini. Lumayan jauh, lumayan dalam ya. Perjalanannya. Sabar saja dulu. Wah biasa. Oh biasa nih. Wah ada yang nih. Nabing apa roh? Mencoba melebar. Dalam loh. Bin paro yo. Ya Allah. Wah iya dalam. Itu bukan ini leret bisa tetap. Lumayan teman-teman. Seperti ini. Sangat dalam sekali. Itu orang limun masak lagi nggak rasanya gak sedih. Pasti hasil ini sangat babon ini guys. Sangat dalam ya teman-teman. Habis detik. Serok kenapa jauh sekali? Oke, depan. Oh. Ini lagi tidak nyerap. Lihat kata dia mengenai. Teman-teman sudah terlihat. Aduh. Gelas, senang hanjam ngerti jadi busa. Nah, boleh. Yuk. Nah, Oke, oh seni. Nanti gede gak sih jadi? Oh Allah nang, sorry nang. Kan kita kena simbol. Sorry guys. Ih,
Kirain tak marah dia nih sampai nyembur gini guys. Oh, kirain babon ya dah. Tak apa-apa. Dapat kemarin teman-teman. Ya, betul bang. Oke, kita amankan dulu guys karena ini dia guys. Ya 1 kiloan lah kira-kira. Hop. Oh, nu bisa tuh merenyang gak sih? Oke, kita turunkan teman-teman ya. Oke teman-teman, perjalanan pulang ini karena harinya juga udah siang. Anginnya kenceng. Wih. Dan pendapatan hari ini ya lumayan lah. Ini guys, wih babon. Wow, ini yang paling babon. Terbaik. Oke guys, kami akhiri dulu. Seperti biasa, bagi sahabat mancing yang suka dengan video kami, sahabat mancing boleh bantu support kami dengan cara like, comment, and subscribe video ini agar sahabat mancing mendapatkan notifikasi dari video-video kami selanjutnya. Salam sejahtera sama hobi mancing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laju. Woi. Oh ya, flyer nih.